Mavuto ndakula nawe ine. Upawi wandikwana. Mavuto ndikumasuka nawo pogona. Akuluakulu tiye ndikalembese. Yes, ndikunena ukalembesa masimu kadi. Tiye ndikalembese asanatseke. Chimene mungapange mungotenga ID yanu yauzikayo, kapena driving license, kapena passport. Ma ID amene akufunika ndi atatu amenewo. Nde mupite mukalembese. Ngati muli ndi namba ya TNM mupite ku TNM. Ngati muli ndi namba ya Airtel mupite ku Airtel. Ngati muli ndi namba ya Access mupite ku Access. Ngati muli ndi namba ya MTL mupite ku MTL. Simukachedwako komanso ndizofunikira kwambiri. Sikuti mukapita kumeneko mukalipire ndalama ya ndidzaulere sizolipiritsa. Yes. Komanso information yanu sikuti amene adayisunge ndi amakrai. Amene adasunge ndi kampani ya mafoni imene inuyo mumagwirisa ntchito. Zikuterotu osadandaula iyayi. Nde wina nkumati ine sindilembesa iyayi. Amene ali ndi plan nde kuti akufuna abere mavoti ake ati. Bwanji mmaganiza maopposite tawi zonse. Osaganiza mono ngachoncho. Zinthuzi sizikugwirizana ndi mavoti. Koma zili m'malamulo a dziko lino kuti aliyense alembese simukadi yake. Komanso inuyo mukhala safe. Nde kuti umbava onse utha. Ndakunyadirani. Mavuto andikwana. Ndakunyadirana malanzanga pamene mupita kukalembesa ziko kwambiri.